Бон хорз, эфиры программа «Дуг цаутӕ адӕм». Ӕхсызгон нын у ногӕй та студийы фембӕлын. Уыды та фӕззӕджы дыккаг мӕй дӕр йӕ бартӕм бавнӕлдта, цы ног хабӕрттӕ ӕмӕ нын ахадгӕ цаутӕ равдисдзӕн, уымӕ дӕр нӕ цӕст дарӕм. Абон та уал нӕ программӕйы ивгъуыд ӕмӕ фидӕны хсӕн хид аппардзыстӕм ӕмӕ дзурдзыстӕм мӕсгуытыл. Уый дӕр хуымӕтӕджы нӕу. Хӕрзӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы ныхас кодтой мыггӕгты мӕсгуытӕ реставраци кӕныны фарстытыл. Хъуыддаг цы къуылымпы кӕны ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ цӕй мидӕг сты? Раст зӕгъгӕйӕ, Люда, Ирыстоны мӕсгуытӕм базилынмӕ нӕ республикӕйы разамынд йе ргом аздӕхта цалдӕр азы размӕ. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ, 2017 азы культурон объекттӕ хъахъхъӕныны комитеты хъӕппӕрисӕй хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой уынаффӕ. Документмӕ гӕсгӕ культурон объекттӕ хаццоны дӕттӕн и 49 азы мгъуыдмӕ. Сӕйраг домӕн ахӕм у, ӕмӕ объект кӕй бӕрны, уый хъуамӕ авд азмӕ среставраци кӕна. Уый дзы куы нӕ уа, уӕд зӕххы хай фӕстӕмӕ ист ӕрцӕудзӕн. Ирыстоны цӕрджытӕн уыцы бынӕттӕ ахсджиаг сты уымӕй, ӕмӕ сты фыдӕлты мӕсгуытӕ. Ныридӕгӕн уал иутӕ зӕххытӕ хаццоны райстой, иннӕтӕ райдыдтой реставрацион куыстытӕ, чидӕртӕ та сӕ фидӕны планмӕ бахастой. Федералон хӕзнаты нысан кӕмӕн и, ахӕм мӕсгуытӕ нӕ республикӕйы ис 140. Уӕвгӕ, дыппӕтӕй та ӕртӕсӕдӕй бӕрц сты. Уӕдӕ мӕсгуытимӕ баст хъуыддӕгтыл аныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цгъойты мыггаджы советы уӕнг Цгъойты Тамерланы, ӕхсӕнадон организацийы Иудзинады минӕвар Туаты Аланы, Ирыстоны мыггӕгты минӕвӕртты Козырты Олег ӕмӕ Сохиты Русланы. Ӕгас нӕм цӕут. О, бон хорз. Бузныг не студимӕ кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ иугӕр загътам уыцы документы тыххӕй, уӕд Тамерлан фыццаг уал мӕ дӕу бафӕрсын фӕнды, уымӕн мӕ уыцы мӕсгуытӕм ды де ргом хорз здахыс, зонгӕ дӕр сӕ кӕныс, сӕрмагонд совет дӕр байгом кодтат мӕ уыцы хъуыддаг зиртасут. Зӕгъ-ма, ацы документ йӕ тыхы куы бацыди мӕ куы сфидар кодтой, уӕд ӕй абонмӕ саивта нӕ мӕсгуыты, афтӕ зӕгъӕм, ӕддаг бакасты. Куыд сахадыдта уыцы документ? Комкоммӕ уыцы документы, уыцы документимӕ нӕ бабӕтдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ махӕн нӕ мыггаджы ӕхсӕнадон ӕмбырд фидаргонд ӕрцыди фондз азы размӕ. Мӕ афтид мӕсыгы фӕдыл нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хабӕртты, мыггаджы бирӕ хабӕрттӕ уый тыххӕй. Мӕсыгы цалцӕг, цалцӕджы фӕдыл та уыйбӕрц нӕ архайӕм, мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, дыккаг аз, фӕлӕ йӕ ныхас мӕнмӕ гӕсгӕ алы мыггаджы дӕр мӕсыг кӕмӕй, уыдонӕн йӕ ныхас фӕцӕуы. Уымӕн ӕмӕ цалцӕггонд куы нӕ уа, мӕ хӕлддзӕгтӕ куы уа, уӕд мыггагӕн худинаг у мӕнмӕ гӕсгӕ. Мыггӕгтӕ дӕр сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхӕдӕг нӕ фехӕлдтой, кӕддӕр сӕ комкоммӕ чи хӕлдта, ахӕм адӕм дӕр уыдис, фӕлӕ советон заман та бахъахъхъӕнын зындӕр уыди, уымӕн ӕмӕ алцыдӕр паддзахадмӕ хауди, паддзахадон мулкмӕ хаудысты мӕсыгӕй, зӕппазӕй, алцыдӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд уыцы куыст бирӕтӕ нӕ кодтой, цӕмӕй сӕм базилой, сӕ сӕр сын бахгӕной, кӕннод цыма хӕлд чи уыди, уыдон бынтондӕр хӕлын байдыдтой. Йӕ паддзахад та, цӕмӕй йӕ мулкмӕ базила гыццыл, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы, фӕлӕ абон нырма уал нӕма уынӕм. Уымӕн ӕмӕ уый у, уыдон сты культурон объекттӕ. Ӕмӕ афтид туризмӕн нӕ, фӕлӕ ма цӕмӕй нӕ рагфыдӕлты культурӕ хъуыды кӕнӕм, цы амадтой, куыд амадтой архитектурон культурӕ, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ паддзахад дӕр архайа, цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕнӕм. Фӕлӕ цы документы кой скодтай, уый та, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвзӕр нӕу. Цалдӕр мыггаджы кӕй фехъуыстон, ахӕмтӕ сӕ мӕсыг цы уавӕры у, уыцы уавӕры райстой, цӕмӕй йӕ бацалцӕг кӕной, уый зонын. Фӕлӕ нӕма зонын ахӕм мыггаг, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ зӕронд культурон объект чи у, уый цӕмӕй куыд ӕмбӕлы архитектурон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, афтӕ бацалцӕг кӕнынмӕ куыд уыди, афтӕ самайой фӕстӕмӕ ахӕм нӕма зонын. Ног амад мӕсыгтӕ ис цалдӕр, мӕнӕ Мамсыраты мӕсыг дӕр цементыл амад у, мӕнӕ Басаты Цымыти. Лазартӕ ногӕй самадтой, ӕвзӕрӕй нӕ самадтой, дзӕбӕхӕй самадтой, уыдон дӕр еды хъорайы. Кӕмӕй ма зӕгъдзынӕн, Цӕллагаты ног мӕсыг самадтой Уыналы. Уыди нӕм ам иу цалдӕр хатты. Чи ма дзы? Ну, ис ахӕмтӕ. Мӕнӕ Хӕрисыны комкоммӕ Мырзаганты сӕ мӕсыгыл пластикӕй конд рудзгуытӕ дӕр ма сӕвӕрдтой. Уӕлейы та йӕ толӕй ӕрӕхгӕдтой. Мӕ махӕн нӕ мӕсыгӕн ахӕм уавӕртӕ нӕ, уый тыххӕй ма йӕ амад у мӕнӕ йӕ куыд бӕрӕг у, афтӕ ӕнӕ цементӕй, ӕнӕ растворӕй. Мин нӕ йын райхалын ме ногӕй цементӕй самайын нӕ фидаудзӕни, стӕй уый цӕмӕ хъӕуы. Ома дуртӕ комгӕ дӕр нӕ бакӕндзысты ӕви сымах охыл нӕ Райхалын цӕмӕн нӕ ахӕм ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ куыд хъуамӕ райхалӕм, уый фыдӕлтӕ кӕд ӕнӕрастворӕй самадтой, уӕд ӕй мах райхалӕм ӕмӕ растворыл самайӕм скӕнӕм ногӕй. Уымӕн нӕй гӕнӕн, уый тыххӕй ма уый у культурон объект, ма йӕм нӕй вналӕн, паддзахадӕй хъахъхъӕнгӕ кӕны. Ма уӕд та Юра бахатыр кӕн дӕ ныхас разӕй. Нӕ фыдӕлтӕ цы ӕрмӕгӕй ӕндӕгътой кӕрӕдзиуыл дуртӕ, уыцы хос, зӕгъӕм, уыцы ӕндадзӕны рецепт бӕрӕггонд у? Нӕ ӕмбарыс, ӕнӕ ницӕмӕй ӕвӕрдтой, хусӕй, кӕрӕдзи дур-дуры сӕрыл. Афтӕ дӕр ма. Ахӕм мӕсыг нӕма зонӕм, цӕмӕй исти бацалцӕг кӕнӕм, фӕстӕмӕ куыд уыди, афтӕ ме рауадза. Нӕ зонын, иу мӕсыг дӕр нӕма зонын, Ирыстон цӕмӕй йе скӕной. Мӕ уый фӕдыл махӕн дӕр гыццыл зын у, уымӕн ӕмӕ кӕмӕй кӕмӕ бакӕсӕм, кӕй бафӕрсӕм, ахӕмты дӕр ӕвӕццӕгӕн бирӕ нӕй. Тамерлан, мӕнӕ цӕй кой кӕныс, уый фылдӕр баззад мыггӕгты кӕмӕ хуымӕтӕг адӕмы бӕрны. Ӕмӕ иугӕр паддзахадмӕ не ргом здахӕм, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ паддзахадӕн йӕ бон куыд у баххуыс кӕнын уыцы хъуыддагӕн? Стӕй мыггӕгтӕ сӕхӕдӕг разы сты паддзахады ӕххуысыл ӕви ӕрмӕстдӕр нын нӕхи бар уадзут, зӕгъгӕ, мах ӕй нӕхӕдӕг куыд хъӕуы, афтӕ бакӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ не хсӕнад ахӕм хъуыды дӕр ныффидар вӕййы, ома паддзахад кӕмӕ бавнала, уый ӕндӕрхуызон йӕхимӕ гӕсгӕ, йӕхи домӕнтӕм гӕсгӕ скӕндзӕн, мах та афтӕ нӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Юра, мыггаг мыггагӕй хицӕн, ӕвӕццӕгӕн ма ис ахӕм мыггӕгтӕ ма сӕмӕхсыг сӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны ӕмӕ рохуат фӕци. Хъуыды дӕр нӕ кӕнынц. Ис ахӕмтӕ та, чи бакуыста ӕмӕ чи бацархайдта. Мах мыггаг фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнӕм куыдӕй зӕгъон, куыст ма нын бирӕ и, ма тагъд-тагъдӕй кӕнын, куыд загътон, афтӕ цементӕй атъӕпп-тъӕпп кӕнын, ахӕм хъуыды нӕм нӕй. Стӕй мӕсыгӕн йӕ мидхъуыды уый у мӕ абоны бон дзы хӕсгӕ никӕимӕ кӕндзыстӕм. Уым цӕмӕй бамбӕхсӕм нӕ мыггагӕн йе рдӕг дӕр дзы нӕ бацӕудзӕн, йӕ дӕсӕм хай дӕр нӕ бацӕудзӕн абон уыцы мӕсыгы. Раджы заманты цӕй тыххӕй конд уыди, уый тыххӕй нал хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй фӕсивӕд гыццыл кӕрӕдзимӕ ӕрбалхъива мыггаг ӕмӕ уыцы куысты алыварс, уый тыххӕй бӕгуыдӕр ма хъӕуы. Ма нӕ сӕйраг хъуыды уый у, цӕмӕй фӕсивӕд ӕрбалхъивӕм кӕрӕдзимӕ, мыггаджы фӕсивӕд, цӕмӕй иумӕ уыцы мӕсыг аразыны куысты фӕдыл кӕрӕдзи базоной хуыздӕр, кӕрӕдзимӕ цӕуын байдайой, ахӕм хабӕрттӕ. Йӕ паддзахадӕн та цы уавӕртӕй, уый, ӕвӕццӕгӕн, паддзахады уӕнгтӕ хуыздӕр зонынц, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ уыдонӕй дӕр искӕй ӕрбахонын хъуыди комитетӕй. Фӕлӕ йӕ ӕз куыд зонын, афтӕ бирӕ бирӕ фӕрӕзтӕ дзы нӕй, уымӕн ӕмӕ алцыдӕр ӕхцаимӕ баст вӕййы. Ӕмӕ федералон бюджетмӕ цы хауынц, уыдонӕн ӕрвитынц цыдӕр капеччытӕ. Ӕмӕ сӕ кӕмдӕрты бампъузынц, кӕмдӕрты сӕ бацалцӕг кӕнынц. Республикон бюджетмӕ чи хауы, уыдон та, хъыгагӕн, ӕвзӕр уавӕры сты уыцы объекттӕ. Мах мах мӕсыг чи у, уый Хӕрисджыны комплексмӕ хауы. Хӕрисджын нӕхъӕнӕй мӕнӕ йӕ къамы чи нӕхъӕнӕй, уый куыд объект, культурон объект у. Мӕ кӕцыдӕр ӕнустӕй фыст сты мӕ у федералон къӕпхӕнмӕ чи хауы, ахӕм объект. Фӕлӕ Йӕ статус иу у, йӕ хицау та у республикӕ. Йӕ статус федералон у, йӕ хицау та у республикӕ. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй бацалцӕг кӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ республикон республикӕйы бюджетӕй хца радих кӕной ӕмӕ ууыл бахардз кӕной проекттӕн йӕ дӕн алцӕмӕн дӕр. Ӕмӕ абон республикӕ ахӕм Иугӕр йӕ статус ахӕм у, Тамерлан, уӕд уый нӕ хъыгдары уыцы куыст? Нӕ, нӕ хъыгдары. Йӕ статус йӕ хицауаддзинадмӕ ницы бар дары комкоммӕ. Мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ чи сты, хурыскӕсӕнырдыгӕй чи сты, уыдон арӕх сӕм фӕкӕсынц. Телеуынадӕй дӕр сӕ февдисынц, мӕнӕ сӕм туристтӕ цӕуынц, мӕ сӕ мӕсыгтӕ тагъд-тагъд цалцӕг кодтой, атъӕпптӕ сӕ кодтой, ӕмӕ сӕм туристтӕ дӕр цӕуынц. Фӕлӕ уыдон сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр уыйас специалист нӕ дӕн, фӕлӕ сӕ цыма ӕгӕр тагъд-тагъд акодтой. Европӕйы цы практикӕйы уыдонмӕ куы кӕсӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сӕ тынг бирӕ бӕлвырддӕр кусынц. Сабыргай, сабыргай къӕпхӕнгай ӕмӕ сӕ раздӕр куыд уыдысты, зӕронд заманты куыд сӕ арӕзтой, уыдон фӕстӕмӕ ногӕй скӕнынц афтӕ. Ӕмӕ сӕ тагъд кӕй акодтой, уый тӕссаг цӕмӕй у? Тӕссаг нӕу, фӕлӕ уый ног амад у. Ног амад у. Мӕ зӕрондӕн йӕ аргъ уый у, мӕ зӕронд, зӕронд адӕм куыд амадтой, ме цы, цы хуызӕн самадтой, уый фӕстӕмӕ раздахын хъӕуы. Уӕд йӕ культурон аргъ дӕр уый йӕ бынаты бады. Ногӕй йӕ куы ацамайай ӕмӕ дзы пластикӕй рудзгуытӕ куы сӕвӕрай, уӕд, уӕд ма йын цы кӕндзынӕ? Тамерлан, афтӕ зӕгъыс, нӕ сыхӕгтӕ ног амад мӕсгуытӕ ӕвдисынц туристтӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ хонгӕ та куыд кӕнынц ног амады столицы? Ног амад не сты, фӕлӕ сын сӕ сӕртӕ уӕлӕмӕ кӕй самадтой, уыдон ногӕй ратъӕпп кодтой. Уыдон дӕр сӕ кӕм цементӕй, кӕм цӕмӕй ма. Мӕнӕ Людмила Алибековна мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕ хуыздӕр зӕгъдзӕни. Афарсут, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ бынтон, бынтон архитектурон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕ бынтон хорз не скодтой. Ма куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы кӕнай, уӕд та зынаргъ уай. Фӕлӕ мах нӕ мыггаджы мидӕг афтӕ загътам, тагъддӕр кӕдӕм кӕнӕм. Уал азы лӕууы мӕ лӕууыдис. Ме мах тагъд-тагъд куы атъӕпп кӕнӕм тӕккӕ цементӕй, уӕд нӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ цӕуынц, уыдон нӕ фӕрсгӕ нӕ кӕндзысты, ай цы бакуыстат, ай цы фехӕлдтат мӕсыг. Уӕд ӕй нӕ фыдӕлтӕ нӕ зыдтой, ме растворӕй самайын сӕ бон нӕ уыдис. Фӕлӕ дур дурыл куы вӕрай, уӕд уый бирӕ зындӕр у. Ага, нырма йӕм бынтон хорз не мбарӕм, кӕуылты йӕм бавналӕм уыцы куыстмӕ, фӕлӕ йӕ проектон куыстытӕ чи сты, уыдоныл сабыргай архайын райдыдтам. Ныр нӕ уазджытӕй алчидӕр у хицӕн мыггӕгты минӕвар, ӕмӕ уыдон куыд амайдзысты, уый тӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр базондзыстӕм. Ныр та уал аныхас кӕндзыстӕм скайпы фӕрцы нӕ республикӕйы культурон бынтӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ пайда кӕныны комитеты сӕрдары хӕдивӕг Чехойты Людмилайы. Людмилаимӕ. Людмила Алимбековна, добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Скажите, пожалуйста, а сколько человек вот до сегодняшнего дня подали, скажем так, заявки, чтобы была оформлена земля под аренду для того, чтобы они могли реставрировать свои фамильные башни? Дело в том, что мы, как комитет, орган исполнительной власти, не занимаемся вопросами аренды земель. Наша главная цель — сохранить объект культурного наследия, башню саму. А земля — это территория объекта культурного наследия, на которой, в соответствии с законодательством, нельзя ничего строить. И вопросы аренды решает АМС того района, на территории которого расположена башня. А, скажите, пожалуйста, Может быть, вы имеете в виду, что сколько представителей фамилий обратились в комитет? Это около 60 фамилий, которые изъявили желание получить безвозмездное пользование в соответствии с законодательством нашим, североостинским и федеральным. Если уставной целью этой организации является сохранение объектов культурного наследия, то они имеют право по ходатайству комитета в АМС того района, где расположена башня, ну, получить безвозмездное пользование с обременением и получением охранного обязательства сохранить эту башню. Такие к нам обращались. И комитет разработал алгоритм, по которому эти обратившиеся представители фамилии могут тот перечень документов подготовить и зарегистрировать его в Минюсте как общественное объединение. Потом хочу сказать, что был проведен круглый стол. Я вот вижу Тамерлана Цгоева по инициативе фамильного объединения Цгойты. И там представитель Штернехаша говорил, что у них есть ну, отдел, который занимается именно фамилиями. И, честно говоря, вот был вопрос, тогда возник такой вопрос, что чтобы мы работали тесной связи со Штырныхашем, чтобы Штырныхаш мог бы рекомендовать нам, потому что они работают напрямую с фамильными объединениями, ну, как бы согласовать с нами, с ними мы могли бы вот эти вот заявления фамильных объединений. Я считаю, что это очень хорошее дело. А скажите, пожалуйста, вот вы уже говорили о том, что нельзя это делать, то делать, еще чего-то делать. Вот с государственной точки зрения, раз уж вы затронули эту тему, вот чего конкретно нельзя делать? Вот что, какие законы нельзя нарушать вот при реставрации фамильных башен? Ну, смотрите, самая главная цель – это не навредить. Даже, может быть, вот лучше ничего не делать, законсервировать ее, но не реставрировать, не заливать бетоном и так далее, и не новыми блоками не достраивать ее. Поэтому на башне, которая является объектом культурного наследия, нужно проводить работу только по согласованию с комитетом. И работы эти должна проводить организация, имеющая лицензию Министерства культуры Российской Федерации. То есть все эти работы, они строго регламентированы законом. Ну вот сейчас уже начали реставрировать свои башни некоторые фамилии, их обозначили у нас в программе. И в вашу задачу, как мы поняли, да, входит контроль за этими объектами, как их строят, реставрируют. Были ли какие-то нарушения с вашей точки зрения и какова бывает ваша реакция на все это? Ну, смотрите, дело в том, что не все башни являются объектами культурного наследия. На государственной охране находятся только те объекты, которые имеют статус. А если башня, она просто объект недвижимости и не имеет никакого статуса, то в принципе, можно сказать, хотя, конечно, жаль, если они будут проводить неквалифицированные работы, можно потерять башню. Они имеют право на ней проводить работы, если это не памятник. Без согласования с комитетом, так как они... Да, понятно, но мы говорим... Я вам пример приведу. Башня Салаговых, да? Все на слуху, все знают, что там создано. Это не памятник с точки зрения закона. И все работы, которые они там проводили и проводят, они не согласовывают с комитетом, потому что их башня была руинирована, и она не стояла на государственной охране. Да, понятно. А те, которые в вашем ведомстве, есть ли такие башни, и были ли у вас какие-то пререканиями с представителями фамилии? Да, были. Ну вот об этом мы спрашиваем. Какова бывает ваша реакция, и как меняется потом ход строительства или какие-то дальнейшие действия бывают у людей? Да, вот приведу пример. Башня Айларовых в Лисре. Они начали строительство, мы его по закону остановили, выписали ему предписание, чтобы он представил нам проект, потому что у него рядом с башней был ганах руинированный. И, в принципе, он имел законное право, на, у него эта башня и ганах были в собственности, и он имел право там проводить работы. Но по нашему предписанию он остановил работы, разработал проектную документацию, принес на согласование в комитет, но, к сожалению, он не все сделал по проекту, поэтому продолжаем работу по приведению его пристройки в тот вид, который мы согласовали по проекту. Угу, понятно. Понятно. Спасибо большое за то, что были с нами на связи. Юра Штымов. Спасибо. Нет, все, вопросов Спасибо нет. большое. До новых встреч, наверное, в эфире. Спасибо большое. Если есть какие-то вопросы, вы можете обращаться в комитет по охране на Вахтангова 9. Непременно. Спасибо. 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 Ерма куджонам афтамай, Юра, ам не студии еш, асы мыккактай фыцаг, емашыг мажилын чирайды там, анаса документы койшкот там еудуна еудун, что козырта. Алик да хоржахай, коттаг кудрай халди, кудышванд коттат, шмахуй фыцаг таражын даштут, савар колмпазина тимам балдыштут, уамашыг кудымбалы ахам уавармашкан фандагл. На бонда хоржат Людмила. Ну, колымпытай за нисы уди ахам уйбарс, асы хабар вообще, значит, кодырсыди сардна. Гыцылай бахъуыды кодтон нӕ мыггаджы куывд, уый 70-е азы уыди, вот, рагон хабӕрттӕй. Ӕмӕ хохы Санибамӕ ацыдыстӕм ӕнӕхъӕн мыггагӕй, нӕ хистӕртӕ нӕ акодтой уырдӕм. Вот. Ӕмӕ мыггаджы куывд сарӕзтам. Ӕмӕ бынатон лӕг дзы уыди, Есенаты лӕг, зӕронд лӕг. Бакодта нӕ ацы мӕсыджы бынмӕ, равдыста нӕ ӕмӕ загъта, ай у уӕ мӕсыг, Кодзырты мӕсыг. Вот. Ам Кодзыртӕ цардысты, адон Кодзырты бынӕттӕ уыдысты раздӕр. Ӕмӕ уыцы хабар афтӕ куыддӕр баззадис мӕ хъуыдыты. Мӕ фондз азы айразмӕ райдыдтон хъуыды кӕнын уыцы мӕсыджы цалцӕг хабӕрттыл тыххӕй. Ну, хибар хабӕрттӕ кӕнын нӕ цыди, мӕ бацыдтӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, значит, паддзахадон бынӕттӕм. Фыццаг уӕдӕ комитет уӕдӕ Людмила кӕм радзырдта, Чехойты Людмила. Уымӕ бацыдыстӕм, мӕнӕн тынг феххуыс кодта. Вот. Мӕ дзы уыдис Ӕгайты Эмма Георгиевна, Ацы дыууӕ сылгоймаджы нын тынг ӕххуыс кодтой уыцы хабары мидӕг. Значит, бацамыдтой, кӕцы гӕххӕтт ӕмбырд кӕнын хъӕуы. Мӕ ам уыдис иу гыццыл къуылымпыдзинад, фондз азы сӕ фембырд кодтон, бауырнӕд уӕ. Ну, афтӕ дӕргъвӕтин цӕмӕ рауадис. Фыццаг зыдтӕн, фӕндӕгтӕ нӕ зыдтон, кӕдӕм цӕуын хъӕуы, куыд кӕнын хъӕуы. Иннӕтӕ дӕр ӕй нӕ зыдтой, кабинетты чи бадах, уыцы Ныртӕккӕ цы уавӕры и, уыцы хъуыддаг Значит, так, значит, уже гӕххӕттӕ иууылдӕр цӕттӕ сты конд кӕрӕй-кӕронмӕ. Значит, кӕй хонынц разрешение на строительство, уый нӕ къухы и. Олег бахатыр кӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм мах экраныл нывтӕ. Ирман бамбарын кӕ, мӕнӕ у уӕ мӕсыг? О. Ай у ног цалцӕггонд мӕсыг? Нӕу, нӕу, ног цалцӕггонд нӕу. Йӕ хуыз нӕу дзӕбӕх у мӕ уый тыххӕй фӕрсын. Значит, уый цӕмӕ баззадис афтӕмӕй, ну, зонут сымах уӕхӕдӕг кавказон, рагон кавказон хӕсты хабӕрттӕ. Вот, значит, ӕхстой нын нӕ мӕсыгтӕ, Значит, ӕдтӕй мартирӕттӕй барӕй, барӕй ластой сӕ фӕстӕ мартирӕтӕ ӕмӕ цӕхстой. Сӕ девиз уыди ахӕм, ирон адӕмӕн сӕ ныфс бады сӕ мӕсыгты ӕмӕ сӕ хъуамӕ фехалӕм. Фехъуыстат сымах уыцы хабар. Ну, амӕн дӕр йӕ цъупп хӕлд у. Просто уӕлиау лӕуди мӕ ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц нӕ андзӕвыди, фӕлӕ йӕ цъупп хорз фехӕлдтой. Ну, мӕнӕ адон сты ног амӕдтӕ, ой, мӕнӕ сыхаг лӕг уым чи цӕры, уый сӕ фембырд кодта дуртӕ ӕмӕ сарӕзта. Ай та у мӕнӕ йӕ рагон хабар, йе куыд у, куыд лӕууы, афтӕмӕй. Фӕлӕ мӕнӕ Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ иу поправкӕ скӕнон. Значит, мӕсыгтӕ амадтой, чи хус растворыл уыдис, йӕ дыл ӕнӕ растворӕй. Кӕцыдӕртӕ та уыдысты мӕнӕ растворыл амад. Ӕмӕ йӕ состав лабораторимӕ бахастам, бавдыстам, загътой, ай у рагон, значит, амад ӕмӕ, значит, йӕ раствор конд у ӕлыгӕй, ӕзмисӕй, вот, ӕмӕ чъырӕй ӕмхӕццӕ. Ну, составтӕ нын радтой чъыр цас и, ӕлыг цас и, змис цас и. Мӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ скӕнӕм, мӕнӕ куыд уыдис ацы раствор. Ӕмӕ Мӕ уыд ахӕм фарст. Цы уӕлдай мӕнӕ ӕлыгтӕ ӕмӕ чъыртӕй чи сты, уыцы ӕрмӕгӕй ӕмӕ мӕнӕ ӕнӕ ӕрмӕгӕй дуртӕ кӕрӕдзиуыл кӕм ӕрткӕнынц, зӕгъӕм, Цгъойты мӕсыгӕй тыххӕй, чи сӕ фидардӕр у, ӕви сӕ уӕлдай нӕй? Значит, уӕлдай дзы нӕй. Просто ӕнӕ растворӕй амад чи сты, уыдон ставддӕр дуртӕй амадтой. Ставддӕр дуртӕй. Ставддур уый фидар лӕууы. Вот. Адон та сӕ бынтӕ ставддуртӕй амад сты. Уӕллаг уӕладзгуытӕ та уже къаддӕр дуртӕй. Ӕмӕ уӕддӕр фидар лӕууынц, дӕхӕдӕг ӕнус уже цал азы ил цӕуы. Кӕцы нусы конд у? Кӕцы нусы конд у уӕ мӕсыг? Ну, это 16 век афтӕ. О, 16 век. Ерӕй бацалцӕг кӕнынмӕ хъавут? Хъавӕм, хъавӕм, да. Дыууӕ ныхас бафтауын. Махӕн дӕр бынтон ставддуртӕй конд нӕу, бынӕй ӕмӕ къаддӕрӕй-къаддӕр цӕуынц. Йӕ амайыны ӕгъдаумӕ гӕсгӕ афтӕ ставддӕр дуртӕй райдайынц ӕмӕ амайынц. Фӕлӕ кӕцыдӕр ӕнустӕм самадтой растворимӕ, кӕцыдӕр ӕнусты фӕстӕ та ӕнӕрастворӕй. Уый, куыд мын загътой, афтӕ айразмӕ уый у баст ӕрдзыхъӕдимӕ. Уазал дӕр фӕцис ӕмӕ йӕ уазалӕн цы хуыйнынц зымӕджы рӕстӕг цалдӕр хатты куы ратӕвд кӕна ӕмӕ куы рауазал кӕна, Температурӕ дыууӕрдӕм кӕны. Уӕд дыууӕрдӕм куы кӕна, уӕд хӕлгӕ кӕны растворӕй чи, уый. Ӕмӕ сӕ кӕцыдӕр ӕнусы фӕстӕ райдыдтой ӕнӕрастворӕй амайын. Махӕн нӕ мӕсыг у ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусӕй ацыздӕм дӕр. Уый тыххӕй ӕвзонгдӕр у. Зӕрӕддӕр чи сты, гыццыл зӕрӕддӕр, фынддӕсӕм ӕнустӕй чи сты, кӕннод ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусӕн йӕ фыццаг хай, уыдон та, дам, сты растворы амад. Афтӕ мын загътой размӕ. Тымбыл стъол кодтам уыдон. Цымыдисаг хабар. Цы кӕнӕм, фӕуромӕм уал нӕ куыст? Нӕ ныхас фӕуромӕм. Немӕ хорз. Ныртӕккӕ рекламӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ. Мӕ гӕсгӕ нӕ ныхас тынг ахсджиаг у. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг цаутӕ адӕм» ӕмӕ абон нӕ ныхасы сӕр у мӕсгуытӕ сӕ реставраци кӕныны хъуыддаг. Не студийы ӕрӕмбырд кодтам алы мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Чидӕр уыцы мӕсгуытӕ цалцӕг кӕнынмӕ бавнӕлдта, чидӕр ӕмбырд кӕны гӕххӕттытӕ, кӕцыдӕр мыггӕгты минӕвӕрттӕ та сӕ пъланы ис, сӕ фидӕны пъланмӕ алма нӕ мӕсгуытӕм базилӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдонӕй иу нӕ уазӕг Сохиты Руслан. Руслан, уӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, Уӕллаг Мызурӕй сты рацӕугӕ сохитӕ, канд сохитӕ дӕр дзы нӕй, фӕлӕ ма ӕндӕр бирӕ мыггӕгтӕ. Комы цал мӕсыджы абон ма цал мӕсыджы баззади? Уӕ бонтӕ хорз уӕд, фыццаджыдӕр бузныг уын, ахӕм ахсджиаг равдыст кӕй кӕнут, уый тынг ахсджиаг хабар у мӕ уын бузныг зӕгъын. Мах стӕм стыр Мызурӕй нӕ мыггаг. Мӕнӕ Тамерланимӕ дӕр ма уыдыстӕм, ныхас кодтам сӕ конференцийы. Комы тынг бирӕ мӕсыгтӕй Стыр Мызур тынг дынджыр хъӕу уыди кӕддӕр, тынг дынджыр. Йӕ лӕг куыд хъуыста, уымӕ гӕсгӕ стырдӕр уыди афтиддӕр Зӕрӕмӕг. Уыдон уыдысты тынг дынджыр хъӕутӕ. Ӕмӕ сӕ йер афтӕ номӕй-номмӕ куы нымайай, сӕ нӕ банымайдзынӕ, фӕлӕ йер алыварс и Зӕнджиаты мӕсыг, Саулаты мӕсыг, Хохты мӕсыг, Хацъӕтӕн у тынг бирӕ мыггӕгтӕ. Стыр Мызуры йӕ лӕг куыд хъуыста, уымӕ гӕсгӕ царди дыууиссӕдз мыггаджы. Иумӕ хӕстӕг афтӕ точно бӕрӕг нӕу, фӕлӕ мӕ нӕм ахӕм хъуыды махмӕ дӕр нӕ мӕсыгыл архайын байдайӕм, зӕгъгӕ. Ну, нырма хъуыды кӕнӕм, ӕвналгӕ ницӕмӕ ма бакодтам, гыццыл дзы рыфснайдтам, ӕрпълан кодтам, йӕ райсом дӕр уырдӕм цӕуӕм. Фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Семь раз отмерь, один раз отрежь, зӕгъгӕ, тынг лӕмбынӕгӕй бахъуыды кӕнын хъӕуы. Цы куыд кӕнгӕ у, цы аразгӕ у. Ӕмӕ уыдӕттыл хъуыды кӕнӕм ӕмӕ исты уынаффӕмӕ куы рцӕуӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн февналдзыстӕм. Руслан, зӕгъ-ма, мӕнӕ ныртӕккӕ цы нывтӕ уынӕм, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн сымахырдыгӕй кӕмдӕрты ист сты. Адон уым фарон. О, ӕмӕ дзы бирӕ уыдис кӕлӕддзаг мӕсгуытӕ. Бирӕтӕн дзы ма дзы баззад уӕртӕ мӕнӕ ныртӕккӕ куыд уынӕм, афтӕ ӕрмӕстдӕр ма сӕ бындурӕй цыдӕртӕ аззад. Тынг зын куыст уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уый ӕмбарӕм. Сымах уӕ ныфс кӕуыл дарут ӕмӕ къухвӕллой кӕмӕ хъуамӕ бахӕссат, уыцы мӕсыг ныртӕккӕ цы уавӕры ис, цы дзы бакӕнын хъӕуы? Ныр мӕнӕ уӕхӕдӕг куыд уынут, афтӕ нӕ мӕсыг лӕууыди тынг дынджыр дурыл. Лӕууыди, зӕгъыс, нали. Нали. Мӕнӕ уе ргом ын раздахӕм. Ссӕдзӕм ӕнусы райдианы. Тӕккӕ дзы цы дур фендзыстӕм, дынджыр дур, Руслан, ды ма йӕ дӕхӕдӕг зӕгъ, ай мӕнӕ Ай нырма мӕнӕ дуры бын цӕрӕн хӕдзар куы уыди, уӕд ёцы рӕстӕджы къам ист у. Ӕр уӕртӕ ёцы дуры бын уыди ёцы хӕдзар, ӕмӕ мӕсыг уыди уӕртӕ уӕле. Ӕмӕ уӕлӕмӕ дзы йӕ бынӕй гыццыл баззади, ныр калди, зӕххынкъуыст куы уыди мӕнӕ ссӕдзӕм ӕнус райдианы уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ йӕм афтӕ хуымӕтӕг бавналӕн дӕр нӕй, тынг стыр куыст дзы бакӕнын хъӕудзӕн, Юрий, куыд зӕгъыс дӕхӕдӕг, афтӕмӕй. Фӕлӕ нӕхи хъуыдыйы куыд и, уымӕ гӕсгӕ нӕхӕдӕг ӕй хъавӕм кӕнынмӕ. Хъӕуы нӕ айдагъдӕр иу лӕг, чи нын амонай, ахӕм лӕг. Уый тыххӕй мӕ табу сӕхицӕн уӕд, ӕрӕ ацы дурыл уыди ӕртӕ кувӕндоны, нӕ цӕрӕнбынӕттӕн мидӕгӕй. Уыдон уыдысты Сафа, табу йӕхицӕн Тутырмӕ Фӕлвӕра. Ӕмӕ ӕрӕ афтӕ хуымӕтӕг ӕвнӕлд бакӕ, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн раст нӕ уыдзӕн ӕви Ӕмӕ афтӕ кӕмӕй зӕгъыс, хъуамӕ нын амона, зӕгъгӕ, уымӕ цавӕр зонындзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Ӕмӕ мӕнӕ ӕрбаныхас кодтам иу лӕппуимӕ мӕнӕ райсомӕй. Цӕмӕ зӕгъын, аразӕг уыдзӕн, историк уыдзӕн, мӕнӕ йӕ къам кӕй кой кӕнӕм, уымӕн. Уый афтӕ йын компьютерӕй йед скодтам, цӕмӕй... А, къам дӕр нӕу. Ома цы хуызӕн хъуамӕ уа? Цы хуызӕн хъуамӕ уа, уый, о. Мӕнӕй федтам дурыл мӕсыг амад. Ома уыцы мӕсыгӕй ницуал баззад, ӕрмӕстдӕр ма дзы баззади йӕ дур. Йӕ дур бынмӕ ркалди, дынджыр дур бынмӕ. Ӕмӕ Руслан, ӕмӕ уӕд куыдӕй йӕ бахъуыды кодтой, цавӕр эскизтӕ сӕ схонон ӕви куыд схонон, цӕмӕ гӕсгӕ йӕ хъуамӕ аразат? Афтӕ куы рауайа ӕмӕ цавӕр уыд, ахӕм нал уыдзӕн, зӕгъгӕ? Ну, нӕ фыдӕлтӕй нӕм цы баззади, цы ныхӕсты бахъуыды кодтам ӕмӕ цытӕ фехъуыстам, уыдонӕй уыди чъырамад, стӕй нӕхъӕнӕй дӕр уыди чъырӕй сӕрст, урс-урсид уыди. Нӕ хистӕртӕ куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ. Ӕркӕд нӕ къухы бафта фӕстӕмӕ афтӕ скӕнын, уӕд ӕвӕццӕгӕн афтӕ скӕныстӕм. Иннӕрдыгӕй ахъуыдыгӕнгӕ та мӕнӕ куыд зӕгътам, чъырӕй ахуырс куы уа, уӕд ын дӕр современный хуыздӕр уыдзӕн ӕвӕццӕгӕн. Аха. Мӕ иуыл хъуыды кӕнӕм, куыд хуыздӕр уыдзӕн. Фӕлӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уа, куыд уыди, фыццаджыдӕр афтӕ куыд уа фӕстӕмӕ, афтӕ йыл тынг бацархайын фӕнды. Руслан, мӕ раздӕры фарстмӕ мӕ фӕнды уӕддӕр раздӕхын. Мӕнӕ кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут, хъуамӕ нын исчи бацамона, зӕгъгӕ, уый уымӕ цӕмӕй уын хъуамӕ фӕкӕса? Уый нын хъуамӕ амонгӕ кӕна, нӕхӕдӕг та хъуамӕ дуртӕ нӕхӕдӕг ӕвӕрӕм. Ома мӕнӕ аразӕджы хӕрзхуымӕтӕг куыстытӕ хъуамӕ Амонӕг нын куыд уа, цӕмӕй И фӕстӕ иннӕ фӕлтӕртӕ дӕр царды мидӕг, цӕмӕй искӕмӕн сӕ бон цы афтӕ зӕгъын уа, ам ӕз дӕр иу дур сӕвӕрдтон, зӕгъгӕ, мӕ ай мӕхи къухӕй дӕр гыццылы цӕмӕйдӕрты фӕкастӕн, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыдытӕ нӕм Олег, сымах къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафут, цӕмӕй мӕнӕ уӕ мӕсыг дарддӕр цалцӕг кӕнын куы райдайат, уӕд ӕй куыд амайдзыстӕм дарддӕр, чи нын амондзӕни? Ну, чи нын амондзӕн, уым къуылымпытӕ нӕй. Вот, закъонмӕ гӕсгӕ нӕхицӕн афтӕ бавналӕн нӕ хибарӕй. Значит, мах проект сарӕзтам, специальная организаци ахӕм ис лицензи кӕмӕй, вот, Кесаонов йӕ хицау. Проект куы равдыстам комитеты, уӕд нӕ утвердить кодтой ӕмӕ нын бар радтой ацы проектмӕ гӕсгӕ дарддӕр куыд аразӕм. Вот. Фӕлӕ уым дӕр, значит, аразын нӕ бон афтӕ нӕу хибарӕй. Ссардтам та организаци лицензи кӕмӕй, Скифос зӕгъгӕ, ахӕм организаци. Вот, уже профессионалтӕ дзы ис, значит, ну, дуне реставрационный куысттӕ сарӕзтой. Вот, ссардтам технадзорӕй нын чи кусдзӕн, вот, Бекъуызарты Ӕхсар, заслуженный строитель. Вот, ну, закъонмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, алцыдӕр афтӕ скодтам. Хибарӕй ӕвналӕн нӕй ацы объект. Ма у федералон объект, ӕмӕ хъуамӕ уа алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Вот. Ну, амайгӕ чи кӕндзӕн, вот, ахӕм лӕппутӕ дӕр нӕм ис. Вот. Сымах раз загътат, бирӕтӕ райстой, фӕдзырдтой Дагестанӕй кусджытӕм, мӕ сарӕзтой, сӕхӕдӕг ӕй куыд уынынц, афтӕ. Фӕлӕ сын рауадис, ну, ирон мӕсыгӕн ис йӕхи хуыз. Афтӕ йын куы бакӕсай, лӕмбынӕг уӕд сразу бӕрӕг вӕййы, ай у ирон мӕсыг. Ир, допустим, мӕнӕ райсӕм Цӕцӕны, Мӕхъхъӕлы мӕсыгтӕ, мӕ нӕхи мӕсыгтӕ, уыдон ӕмхуызон не сты. Вот. Нӕхи мӕсыгтӕ сты, афтӕ сӕ хонынц, сигнально-боевой. Вот. Мӕхъхъӕлӕн Цӕцӕнӕн та чисто боевой. Вот. Сӕ цъуппытӕ сты хгӕд. Ирон мӕсыгӕн та йӕ цъупп хгӕд никуы уыди. Уый цӕмӕ кодтой афтӕ, значит, ну, раздӕр чи цуаны уыдис, чи хос карста, чи кӕм. Вот, ма, допустим, бавнӕлдта знаг, мӕ вот сыгътой уым, значит, йӕ цъуппы арт ӕмӕ фӕздӕг калдта ӕнӕхъӕн комы. Мӕ алчидӕр уыдта, ӕмӕ, значит, сразу раз Нӕхи дӕр бирӕ уыди Киноныв дӕр ма куы ис Костры на башне зӕгъгӕ. О, о, Олег, бузныг. Ир афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ нӕу дӕр дзурӕм фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Уӕвгӕ нӕ программӕ дӕр уый тыххӕй сарӕзтам, ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытӕн радзурӕм ӕмӕ фехъусын кӕнӕм, гӕнӕнимӕ ма кӕцыдӕр мыггӕгты минӕвӕртты бафӕнда сӕ мӕскуытӕм базилын, гӕнӕнимӕ кӕмӕндӕр йӕ хъуыды дӕр нӕма ӕрцыди. Йӕ ацы программӕ иумӕ дзуапп дӕтдзӕн нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ ӕмӕ Алан, сымах ды дӕ ӕхсӕнадон организацийы минӕвар. Ӕвӕццӕгӕн дзы ӕнӕ уымӕн дӕр уӕвӕн нӕй, мом цӕмӕй адӕм ма ацӕуой сӕ цавӕрдӕр курдиатимӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕйдӕр кусын куы бафӕнды, уӕд гӕнӕнимӕ цӕмӕй райдайа, уый нӕ вӕййы. Сымахмӕ бацӕуынц йӕ адӕм. О, кӕнӕ та нӕ фӕзоны. Вӕййы ахӕм адӕм, уым бацӕуынц уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕн ӕмӕ ахӕм фарст иннӕ мӕсыгмӕ базилӕм. Уӕ бон сын цавӕр дзуапп раттын у баххуыс кӕныны тыххӕй? Арфӕгонд ут уе ппӕт дӕр. Ам ацы хабары ӕхсӕнад, мыггӕгтӕ, ну, ӕхсӕнад дӕр мыггӕгты минӕвӕрттӕй арӕзт вӕййы. Ӕмӕ нӕ ирон адӕмӕн сӕ ратӕдзӕн мыггагӕй у. Ма афтӕ куы зӕгъӕм, нӕхи мыггаг куы кӕнон, уӕд нӕ мыггаг парахатӕй кӕмдӕриддӕр царди, Тырсыгома, Бурмӕсыг, йӕ ном дӕр афтӕ у, Бурдурӕй амад у кувӕндон, дзуар Мад Майрӕммӕ дзы кувынц кӕцыдӕр ӕнусӕй фӕстӕмӕ. Уӕдӕ Сатъаты нӕ мыггагӕн мӕсыг и, уӕдӕ Дыгуры Нары дӕр нӕ мыггаг цардысты, уым дӕр ма суамӕнгӕнӕн нӕй. Сӕ бавналӕн. Мӕсыгӕн цы нысан уыди, уый загътой, ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ йын цы нысан и, уый дӕр Тамерлан бахахх кодта. Фӕлӕ мӕсыг у, мӕнӕ дзуар куыд у, иугӕнӕг, иугӕнӕг у. Ома, кӕд мыггаджы мӕсыг у, уӕд мыггаг иу кӕны, фӕсивӕд уа, хистӕртӕ уа. Мыггагӕн кӕд иу кӕны, уӕд йӕ ныфс уа, йӕ хъару фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ӕмӕ кӕд Иры ирон адӕм мыггӕгтӕй арӕзт сты, уӕд иууылдӕр афтӕ мыггаг ӕнувыд мидӕгӕй кой, стӕй мыггӕгты хсӕн уыцы иудзинад куы сырӕза, уӕд Ир цас тыхджындӕр фӕуыдзӕни, ууыл ахъуыды кӕнут уӕхӕдӕг. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ды мӕсгуыты тыххӕй зӕгъыс, фӕлӕ нӕ цы фарстатыл архайӕн не хсӕнады, уыдонӕн сӕ ахсджиагдӕр фарста у мӕсыг. Цавӕр мӕсыг? Иудзинады адӕм чи иу кӕна ирон адӕмы, ахӕм мӕсыг саразыны тыххӕй архайд. Ӕмӕ кӕуылты бавналӕн и? Цалынмӕ мыггӕгтӕ кӕрӕдзи мидӕг се хсӕн фӕстӕмӕ туг туг у, фӕлӕ нал ӕмбарӕм, кӕронмӕ нал ӕмбарӕм. Мӕ цалынмӕ алы мыггаг дӕр йӕхи хсӕн феввахсдӕр уой адӕм, бинонтӕ кӕрӕдзи куы нӕ базоной, ӕндӕр дзы кӕцыдӕр хай архайдзӕни, иннӕтӕ архайды нӕ уыдзысты мӕ мӕсыг кӕд иудзинады нысан у, уӕд дзы хъуамӕ ӕмхуызонӕй ӕвналой мыггаг. Мӕ хӕлцохыл у нӕ фарста дӕр. Цалынмӕ мыггӕгтӕ сӕ кӕрӕдзи бамбарой, ӕрмӕнӕ сӕ дис скодтой цъхъойтӕ, тынг аив, тынг дзӕбӕх кусынц, кӕстӕр фӕлтӕры кӕрӕдзиуыл бӕттынц. Стыр ныхасы ис ахӕм комитети, мыггӕгты цӕдисыл чи архайы, Ӕгкацаты Юрик сӕргълӕууӕг ӕмӕ архайынц, алы ран дӕр архайынц. Мах дӕр уыцы фарстайыл архайӕм, цы мыггаг сараза совет, цӕдис, уымӕн ӕмӕ юридикон ӕгъдауӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕм ӕрмӕстдӕр мыггаджы цӕдисӕн бар уыдзӕни бавналын. Мӕ уыцы фарстатыл нӕм ис нӕм гӕххӕттӕй ома цы хъӕуы, куыд хъӕуы архайд сӕвӕрын мыггаджы хсӕн, цӕмӕй уыцы цӕдис сырӕза, кӕдӕм дзургӕ у, абон сарӕй мӕнӕ лӕппутӕ дзурынц. Мах дӕр уыцы уыдонӕй уӕлдай мах дӕр ног зонд нӕ бацамондзыстӕм, уымӕн ӕмӕ фӕндаг иу вӕййы. Раст фӕндаг вӕййы иу, ӕмӕ ӕз дӕр разы дӕн, мах дӕр уыцы куыст кӕнӕм, уыцы фарстатӕ лыг кӕнӕм рӕстӕг. Мӕсыг иудзинады нысан у ртӕккӕ. Хӕсгӕ никӕимӕ кӕнӕм, тох никӕимӕ кӕнӕм, уӕдӕ туджджынтӕй дӕр Хуыцау бахизӕд ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕсгуыты сбадӕм. Фӕлӕ йыл архайын хъӕуы ӕмсӕр ӕмзондӕй, кӕрӕдзимӕ фӕкӕсгӕйӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ абон нӕ ӕрбамбырд кодтат. Мӕ кӕрӕдзи куы фехъусӕм, мӕнӕ адӕм дӕр куы фехъусой, мӕнӕ уыцы мыггӕгтӕ архайынц, уӕд кӕд мӕ мыггаг дӕр афтӕ зӕгъид, мӕ махӕн дӕр куы и, зӕгъгӕ, мӕ мах дӕр бавналӕм, зӕгъгӕ. Уыцы охыл нӕ раныхас тынг дзӕбӕх у рӕстӕг. Ома Туаты мыггаг ууыл дӕр нӕма хъуыды кодта, ма нӕ мӕсыгӕн исты бакӕнӕм. Ӕртӕккӕ кӕд уӕ нӕ мыггаджы уавӕр ӕндавы, уӕд уын ӕй зӕгъдзынӕн. Нӕ мыггагӕн йӕ рацӕуӕн, йӕ ратӕдзӕн дагом. Ма исты арӕзтад баззади, нӕ мах уырдыгӕй куы рацыдыстӕм, уӕд дзы адӕм цалдӕр хатты раивтой. Бынӕттон сӕхи чи хоны, гӕнӕн и, уыдоны размӕ дӕр дзы уыдыстӕм. Сатъатмӕ ӕрцыдыстӕм. Бахатыр калам, иугӕр афтӕ хонынц, уӕд афтӕ куы рауайа ӕмӕ ма дзы кӕд мӕсыгӕн исты бындур аззад, уӕд уый дӕр исчи йӕхи куы рахона. Ӕмӕ нӕ мӕсыгыл искӕцы мыггаг йӕхи куы сбӕтта, уӕд Ирыстонӕн мӕнмӕ гӕсгӕ худинаг нӕма фӕкӕнӕд, ӕндӕр уыйбӕрц зиан не рхӕсдзӕни. Мыггаг дӕр ма фӕхудинаг уыд. Куы йӕ зонӕм, уӕд ӕй искӕй бар нал ныууадздзыстӕм, уый та дын дӕ ныхасмӕ. Уӕдӕ мӕн ныртӕккӕ мыггаджы цӕдисыл архайӕм, цӕмӕй уыцы цӕдис сырӕза ӕмӕ хъӕуӕй-хъӕумӕ районгай лӕмбынӕг, цӕмӕй мӕнӕ фӕсфӕд мачи баззайа ӕмӕ иууылдӕр ӕмбарой ӕмӕ фехъусой, ууыл архайӕм ӕртӕккӕ. Ерхауи куы сырӕза, уыцы цӕдис ныхасӕй схонӕм, мыггаджы советӕй схонӕм. Ӕви куы сырӕза, уӕд нӕ хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр бавналдзыстӕм, ӕндӕр мӕнӕ иу бинонтӕй, та къорд лӕппутӕй мӕнӕ бавнӕлдтам бакусӕм, уым мӕмӕ гӕсгӕ ницы уыдзӕн хорзӕхӕй. Хца бахардз кӕн, фӕлӕ мӕсыг амадтой зиуӕй. Зиу та у Адӕмы иу цы кодта, уыцы фарстатӕй иу, нӕ фыдӕлты фарстатӕй. Ӕмӕ ӕз-иу мӕнӕ бирӕтӕй фехъусын байдайын, мӕнӕ уӕды ирон зиу, мӕнӕ куыддӕртӕ ӕвзӕрдзинадӕй дзы гӕнӕн ницы архайды, фӕлӕ ныхасӕн йӕ мидис цӕмӕ хъуамӕ ивӕм. Ирон зиу уыди мӕнӕ мӕ тых, мӕнӕ мӕ хъару, мӕ сӕ баиу кодтон сымахимӕ мӕ бакуыстон. Зиу Мӕнӕ ӕхцайы кой нӕ рацыди. Зиу ӕхцайӕ ничи кодта. Уый къусбар хуыйны. Ну, едӕнӕй зӕгъын, цӕмӕй ма хӕццӕ кӕной ӕрыгӕттӕ, уӕддӕр хъуамӕ исты фехъусой. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын. Ерзиуӕй куы бавналӕм, мӕнӕ куы рымбырдӕм, мӕ цӕдис куы сырӕза, уӕд сӕм лӕмбынӕгдӕр мӕнӕ дӕ ныхас дын бахъуыды кӕндзынӕн, ды ӕвӕццӕгӕн цыдӕр зоныс. Мӕ дӕ лӕмбынӕгдӕр фӕрсдзынӕн. Ерун сымахӕн уӕ хъуыды бамбӕрстам Тамерланы ӕмӕ Олегӕн, ома Мӕскуытӕн йӕ сӕйрагдӕр мидис у адӕмы баиу кӕнын. Цымӕ Олег ӕмӕ Руслан та куыд хъуыды кӕнынц? Цӕмӕ сфӕнд кодтат сымах уӕ Мӕскуытӕм бавналмӕ среставраци кӕнын, йӕ нысан сӕ мидӕг и уыцы хъуыддагӕн? Руслан, дӕуӕй уал райдайӕм. Махӕн дӕр иннӕтӕй уӕлдай нӕ нысан у фӕсивӕды кӕрӕдзиуыл бабӕттын, кӕрӕдзимӕ куыд фенгомдӕр уой, кӕрӕдзимӕ хъусын куыд байдайой ӕмӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбарой. Уымӕй дзы стылдӕр нысан мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй уыцы хабар. Ома мӕсыг сымахӕн дӕр у иугӕнӕг нысан? Иугӕнӕг у дӕ, иугӕнӕг. Мӕнӕ куыд загътой, афтӕмӕй тӕккӕ топпӕй уыцы мӕсыджы нӕ бамбӕхсдзынӕ ницӕмӕй. Уый афтиддӕр у мӕнӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрбалӕууын, кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр фӕуын мӕ иу хъуыды, иу сӕрызондӕй куыд хъуыд цӕрӕм, царды мидӕг дӕр уый тыххӕй ӕндӕр ницы. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ мад фӕци, ӕмӕ мад куы фӕуа, та дарддӕр цы? Мӕ мад куы фӕуа, бынтон ыл тагъддӕр нӕ кӕнӕм, тынг лӕмбынӕг кӕсӕм уыцы хабармӕ ӕмӕ мӕнӕ рӕвдз-рӕвдз ацамай, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыдытӕ дӕр нӕм нӕй. Иу нусы дӕргъы Сабыргай амайгӕ мӕ кӕрӕдзимӕ ӕнгом кӕнгӕйӕ ӕмӕ афтӕ ёсы йӕд куы ацӕуа, цалх куы атила, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн бауромӕн нал уыдзӕн уже, афтӕ нӕм кӕсы. Бамбӕрстам. Олег, сымахӕн та уӕ сӕйрагдӕр нысан цавӕр у? Цы, куы йӕ саразӕм, уӕд просто афтӕмӕй нӕ лӕудзӕн. Мыггаджы куывд хъуамӕ аразӕм йӕ бынты алы аз дӕр. Дарддӕр ма дзы йӕ улфамбыл баззадысты бындуртӕ. Мӕнӕ мӕн рагон къам баззадис, цы хуызӕттӕ уыдысты. Вот, мӕсыг дӕр баззадис, йӕ къам, йӕ хуыз. Мӕ ацы къаммӕ гӕсгӕ... Кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй мӕнӕ камерӕмӕ равдисынӕй. Ӕмӕ дарддӕр дӕ хъуыды ахӕццӕ кӕ. Уыцы къам цӕмӕн у? Ӕмӕ дзы цалдӕр къуымы ма сараздзыстӕм. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ ис кӕнӕн этнографический музей Козырты мыггаджы. Значит, уым уыдзысты къамтӕ мӕнӕ уыдис рагон ахӕм народный герой кӕй фӕхонынц, уыдис ӕм Козырты Таймураз, ӕлдӕртты ныхмӕ чи цыди, вот, кӕсӕджы ӕлдӕртты ныппырх кодта. Вот, ныфсджын адӕймаг уыдис. Уый зарджытӕ дзы, значит, ныффысдзыстӕм дуртыл. Значит, иу зарӕг ирон ӕвзагыл, иннӕ зарӕг дыгурон ӕвзагыл. Дуртыл ма куыд бахатыр кӕ, дуртыл ныффысдзыстут мӕнӕ дамгъӕтӕ, хъуыдыйӕдтӕ? Мӕнӕ дурыл куыд фӕфыссынц, афтӕ уыдзӕн фыст. Зарӕджы ныхӕстӕ. Значит, ис нӕм ӕртӕ инӕралы. Чи уыдысты мӕнӕ рагон инӕралтӕ. Вот, иу дзы участник русско-турецкой, иннӕ русско-японской войны. Вот, уыди нӕм, значит, царский охранӕй чи уыдис, ахӕм дыууӕ лӕджы дӕр, полковник, о, полковниктӕ уыдысты. Иу дзы уыдис полный георгиевский кавалер, вот, бант кӕй хонынц, ахӕм дардта цыппар Георгий. Вот. Ну, дуне скъуыхт адӕм нӕм ис. Стӕй бада современный хабӕрттӕ дӕр дзы уыдзысты. Вот, фӕзындис нӕм олимпийский чемпион. Сергей Козырты, чемпион Российы, сгуыхт спортсментӕ ӕмӕ цыдӕриддӕр сгуыхтдзинадӕй нӕм уыдзӕн нӕ мыггагӕй, иуылдӕр уыдзысты уыцы бынӕтты. Вот. Мӕ уый уыдзӕн этнографический музей фамилии Козыревых. Афтӕ хуынд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Руслан, сымах дӕр куы байхъусиккат, уыдон ницы бахъыгдарит ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд спайда кӕнут уыцы фӕлтӕрддзинадӕй. Мӕнӕн ис ахӕм хъуыдытӕ, махмӕ дӕр афтид саразыныл нӕ банцайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ-иу дзы ӕмбырд кӕндзыстӕм, исты уынаффӕтӕ хӕсдзыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕдӕ. Алан, цыдӕр зӕгъинаг дӕ? Ӕрдӕбон мӕ хъуыдыйӕ алыгътӕн, уымӕн ӕмӕ ныхас-ныхас сайын байдайы ӕмӕ сӕрмагондӕй мӕ цы фӕнды зӕгъын, Ермӕнӕ цы ӕхсӕнады номӕй ӕрбацыдтӕн ныртӕккӕ, уый дӕр мыггӕгтӕй сырӕзти. Мӕ мыггӕгты форумы сырӕзти, мӕ лом схъӕлӕс кодтой, мӕнӕ цы мӕсыгы кой кӕнын, иудзинады мӕсыг, адӕм ыл схъӕлӕс кодтой. Мӕнӕ ирон адӕмон съезд куы уыди, Ныхасы съезд, ӕндӕр ыл схъӕлӕс кодтой. Адӕм ыл разы сты, бавналын ма йӕм хъӕуы. Ӕмбарынӕй алы мыггаг дӕр тӕккӕ йӕхи мӕсыгыл ма уый хорздзинад у. Фӕлӕ цалынмӕ иугай уыцы мӕсгуыты рӕзой, нӕ, Тамерланы загъдау, ай ногарӕзт мӕсыг уыдзӕни, ӕнцондӕр бавналӕн ӕм и. Цӕмӕй адӕм бӕлвырддӕр бамбарой, иудзинад архайы, цӕмӕй сырӕза Ирыстоны иу сӕрмагонд хицӕн мӕсыг. Се ппӕт мӕнӕ ирон мыггаг йӕхи ироныл чи нымайы, уыдон дзы цӕмӕй архайой ӕмӕ дзы алчидӕр йӕ дур сывӕра. Мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътай, алы мыггагӕй дӕр дзы дуртӕ вӕрд куы рцӕуа, уӕд ирон адӕмӕн уыдзӕни адджын. Мӕн у, зӕгъгӕ, зӕгъдзӕни мах у. Мӕ нӕ ӕнувыддзинад, нӕ иудзинад еуӕд фӕфидардӕр уыдзӕни мӕ кӕрӕдзи дӕр ӕмбардзыстӕм ӕртӕккӕ нӕй уыцы ӕмбарындзинад. Алан, стӕй ӕвӕццӕгӕн ацы ран кусын хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ цӕй кой кӕныс, уыцы ныхӕстӕм хъусгӕйӕ Вавилон нӕ зӕрдыл ма лӕууа, зӕгъгӕ, Вавилоны дурамады кой кӕнын ныртӕккӕ. Вавилон кӕм уыди мӕ кӕм и, уым дзӕбӕх уӕд, фӕлӕ мӕнӕ О, фӕлӕ историйы дзы раппӕлинагӕй ницы баззади иуӕй хъуыддӕгты. Зӕгъдзынӕн, ма иу ныхас, уыцы мӕсыгӕн уыдзӕн йӕ мидис ирон адӕмы иудзинад бӕрӕгбон кӕм скӕной, иумӕйагӕй, комӕй-коммӕ нӕ, фӕлӕ иумӕйагӕй мӕ дзы алы мыггаджы минӕвар дӕр архайд куы райса ӕмӕ дзы кӕстӕры ӕм мӕсыгы раз къона уыди кӕддӕриддӕр ӕвӕрд алы куы асгарат, уӕд мӕсыгы раз ӕнӕмӕнг къонайы. Мӕ уыцы къонайы йӕ кӕстӕр уыцы къонамӕ куы бакӕна мӕ кӕрӕдзи куы уыной мӕ иумӕ куы хъомыл кӕной мӕ ирондзинад ӕм куы исой, уӕд цас хорзӕх ратдзӕн ирон адӕмӕн. Уым цавӕрдӕр сыгъдӕг бынат хъуамӕ ма уа? Афтӕ кӕмфӕнддӕр ӕрӕвӕрӕн нӕй, фӕлӕ цӕмӕй ма дзы ӕууӕндгӕ дӕр ма йын кӕна йӕ тыхыл. Ӕмӕ кӕйдӕр загъдау, кӕдӕй нӕ рагфыдӕлтӕй фӕрсыс мӕ дзуапп дын дӕттын. Фыццаг кувӕн бынат уыдис ирон лӕгӕн йӕ хӕдзар, йӕ бынат. Ӕмӕ дардтой уымӕн сыгъдӕг не чъизи кодтой. Ӕмӕ уый дӕр уыдзӕн ирон адӕмӕн иумӕйаг хӕдзар, иумӕйаг мӕсыг. Мӕ дзы нӕдӕр хъуамӕ чъизидзинад уа, нӕдӕр дзы ӕвзӕрдзинад уа. Мӕнӕн нӕ фыдӕлтӕм хорздзинадӕй цыдӕриддӕр и, уымӕй уа хъуамӕ алы мыггаги фарнӕй дӕр. Уый фарн у мӕсыгы, мӕсыгы дур куы сӕвӕрай, мӕсыгы сыгъдӕг дур, сыгъдӕг зӕрдӕ, ам уыдзӕни сыгъдӕгдзинад. Алан, бузныг, фӕлӕ Тамерлан мӕнӕ Алан ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ хорз дзырд у, нӕ? Фӕлӕ нӕ цӕстыл ауайын кӕнӕм ӕмӕ кӕй фӕнды, уый йӕ мӕсыг самадта. Ӕппынӕдзух цы ӕхсӕвӕй-бонӕй йӕ цуры хъахъхъӕнӕг ничи сывӕрдзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цӕй кой кӕнын, уый бамбӕрстаис, хӕрзӕрӕджы мӕнӕ цавӕрдӕр цыты мӕ кадӕггаг чи у, уыцы бынӕттӕм, ну, цы йӕ схонон, фӕсарӕнтӕй дӕр нӕ уыдысты, фӕлӕ ӕндӕр рӕттӕй нӕм цы уазджытӕ ӕрбацыди, уыдон цы нӕ хъуыди, ахӕм митӕ равдыстой ӕмӕ бакодтой. Куыд хъахъхъӕд хъуамӕ цӕуой уыцы куыст цы мӕсгуыты амайӕм, уыдон куыд хъахъхъӕд хъуамӕ цӕуой, цӕмӕй сӕм уӕлдай ӕвнӕлд ӕмӕ уӕлдай къахвӕд мачи уадза? Алан цы фарстайыл дзырдта, у дыууӕ ныхас зӕгъон. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ мӕсыг, мыггаджы мӕсыг куыд хъуамӕ ӕрбаиу кӕна мыггаг, мыггаджы фӕсивӕд, иудзинады мӕсыг та ӕппӕт ирон адӕмы цы мыггӕгтӕй, уыдон цӕмӕй баиу кӕна. Уыдон дӕр кӕрӕдзийы цӕмӕй дарддӕр-дарддӕр ма цой, фӕлӕ адӕмыхатт не стӕм, иу адӕмыхатт. Ма кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Мӕ бинонтӕ ӕмӕ мыггаг бинонтӕй куыд куыд у ирон адӕм та ирон мыггӕгтӕй афтӕ. Куыд сӕ бахъахъхъӕнӕм уыцы хабӕрттӕ, нӕхицӕй сӕ куы бахъахъхъӕниккам, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй ахсджиагдӕр фарста нӕм нӕй. Мӕ нӕхӕдӕг сыл куы архаиккам, цы кувӕндонӕй, дзуарӕй ӕмӕ цы зӕппазӕй, мӕсыгӕй уӕлдай нӕу, цы хӕлддзӕгтӕй ма ӕнӕхъӕнӕй кӕцытӕ баззадысты, уыдонмӕ зылд куы нӕ уа нӕхицӕй, уӕд фӕсарӕнтӕй ма ӕндӕр регионтӕй чи ӕрбафты махмӕ, уыдон та уӕд куыд кӕсой? Куы рбацӕуӕм, куы бахизы, цымытимӕ куы схизы, куы фӕзӕгъай, мӕнӕ иу дӕр хӕлддзӕгтӕ сты мӕ зылд сӕм нӕй дур-дур налимӕ, мах та цы кӕнӕм, ай ацы дур дӕр ам хъыгдарӕг кӕнӕм, атъӕпп кӕнӕм, нӕ? Ме чи бафӕрсдзӕни, цӕмӕй райс дур ардыги цӕмӕй райстай, ме цӕмӕ аппӕрстай, де нӕ сывӕрдтай, нӕ? Мӕ дын зӕгъдзӕни, ма мӕнӕ дур каулеттӕмӕ куы ницы и, нӕ дзы бӕрӕг и, нӕ дзы мӕсыг и, нӕ дзы цы и, нӕ дзы хӕлддзӕгтӕ и мыздӕр. Иу ма дзы аппӕрстон, дзы бафтыдтон соудӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг нӕхицӕй кӕнгӕ у. Мӕнӕ сыгъдӕг уынджы куы рацӕуыс мӕ дӕ къухы гӕххӕтт ме кӕдӕм аппарай, мӕ брондон дзы куы уа, мӕ брӕттӕ иу дӕр уым куы уой, уӕд ӕй бацӕудзӕн мит дӕр ныппардзынӕ, фӕлӕ бӕстӕ брон куы вӕййы, уӕд ӕй фӕзӕгъӕм, ӕз дӕр ӕм аппарын. Бузныг. Бузныг, бузныг, Тамерлан, ӕвӕццӕгӕн не ппӕт уазджытӕн дӕр нӕ рӕстӕг, хъыгагӕн, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ ма уын иу хатт зӕгъӕм, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат ӕмӕ рӕстӕгӕй кӕй радих кодтат махӕн, уый тыххӕй бузныг. Дзуринӕгтӕ ма нӕм ӕвӕццӕгӕн баззад ӕмӕ ма сыл аныхас кӕндзыстӕм искуы, ныр та уал хатдзӕгтӕ скӕнын афон дӕр ӕрцыди. Бузныг. Уӕдӕ нӕ хатдзӕгтӕ та уыдзысты ахӕм, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй Мӕскуыты базилыны хъуыддаг у тынг ахсджиаг. Иуӕй нӕ сӕфы историон бастдзинад, иннӕмӕй иу кӕны мыггаджы минӕвӕртты. Уый та ацы рӕстӕг куыд ахсджиаг у, уый тынг хорз ӕмбарӕм. Ӕппынфӕстаг ацы уавӕр хорзырдӕм сырӕздзӕн туризмы хъуыддагыл. Ӕрмӕст та ам дӕр тӕссаг уымӕй, цӕмӕй нӕ цавӕрдӕр хибонцытӕ, культурон цыртдзӕвӕнтӕ бынтондӕр фесафынмӕ ма ркӕной. Кӕд Хуыцауы фӕнда ӕмӕ адӕймаг адӕймаджы ном дарддӕр дӕр хӕсса, уӕд хъуамӕ ма ркӕной Людӕ. Уӕдӕ уал хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ Мӕскуытау фидар ӕнӕниздзинадӕй хайджын ут. Фембӕлдзыстӕм та ӕнӕмӕнг, цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр та рӕстӕг амондзӕн.